Personne n'aurait cru qu'une femme comme elle choisirait un tel endroit pour y vivre. Une veuve qui, après avoir tout perdu, trouva refuge non pas dans une maison, mais dans une caravane abandonnée au bord d'un bois, là où la terre semblait respirer et où le vent possédait une voix. Elle s'appelait Helena, et depuis des mois, personne ne prononçait plus son nom. Depuis que son mari avait disparu dans la rivière en crue, engloutie par des eaux que plus personne n'avait osé regarder, elle était devenue une ombre parmi les ombres du village. Elle avait vendu ce qui restait de sa maison, réuni quelques objets de ses enfants, des photographies, un petit carillon brisé, une robe jamais portée, et s'était dirigée vers les confins du monde habité. La caravane l'attendait, à demi cachée parmi les bouleaux et les fougères, ses roues enfoncées dans la mousse, ses vitres recouvertes d'une poussière que le temps avait figée. Elle avait appartenu à un bûcheron solitaire, disparu lors d'un hiver ancien. Certains disaient qu'il s'était perdu dans la tempête, d'autres qu'il avait choisi de s'effacer, las des hommes et de la lumière. Personne n'avait osé s'en approcher depuis. Quand Helena arriva, portant un sac de toile et un regard sans expression, ceux qui la virent passer firent le signe de la croix. Mais elle ne cherchait ni pitié ni compagnie, elle cherchait le silence. L'intérieur sentait le métal et le bois humide. Sur le sol, un vieux tapis cachait les fissures et l'humidité. Au-dessus du poêle, une marmite noire portait encore la trace d'un feu ancien. Helena ouvrit la plus petite fenêtre et laissa entrer une lame d'air froid. Dans ce souffle, elle crut entendre quelque chose, un murmure, un appel, ou peut-être le souvenir même de la rivière. Elle posa sa valise, s'assit sur le lit de fer et écouta. Le bois la regardait, le bois qui ne juge jamais, mais n'oublie rien. Les premiers jours passèrent dans une lenteur suspendue. Chaque matin, Helena ramassait des branches sèches, faisait un petit feu dehors et préparait une soupe d'herbes cueillies entre les racines. Ses enfants, deux silhouettes fragiles de mémoire, lui apparaissaient dans les rêves, des enfants baignés de lumière, courant dans l'herbe derrière la maison. À son réveil, leurs empreintes semblaient flotter dans la brume. C'était comme si la forêt les gardait aussi, comme si tout ce qu'elle avait aimé reposait maintenant dans cette terre. Mais peu à peu, elle perçut une présence, subtile, insistante. Pas la peur, non, quelque chose de plus ancien. La sensation de ne plus être seule. La nuit, sous la pluie battante, un son sourd montait du plancher, comme un battement ou un appel étouffé. Elle crut d'abord que c'étaient les racines ou l'eau sous la terre, mais le son revenait, régulier, presque humain. Une nuit, elle se leva, alluma une bougie et souleva le tapis. Sous la flamme tremblante, elle découvrit une petite trappe de fer incrustée dans le sol, froide, légèrement humide. En passant les doigts dessus, elle sentit quelque chose bouger, non pas sous le plancher, mais en elle. Un frisson enfoui, un souvenir qui se réveille. Elle referma la trappe, reposa le tapis et s'allongea. Mais son cœur battait désormais au rythme de ce battement inconnu. Le lendemain, la brume ne se leva pas. Les oiseaux s'étaient tus. En marchant sur le sentier, Helena trouva des pierres disposées en cercle, couvertes de mousse. Au centre, une minuscule fleur bleue résistait à l'automne. En se penchant pour la toucher, elle entendit à nouveau ce bruit, le même battement sourd, profond, comme le cœur même du bois. Cette nuit-là, elle ne dormit pas. Le vent passait entre les arbres comme un soupir, et les parois de la caravane semblaient respirer avec elle. Et quand enfin elle ferma les yeux, elle rêva d'un homme sans visage, couvert de terre et de feuilles, qui lui tendait la main depuis le sol. Ses enfants riaient, quelque part dans le rêve, avec des voix d'eau. Elle se réveilla dans une odeur de terre mouillée et comprit, sans mots, que quelque chose voulait être trouvé. Le lendemain s'ouvrit comme une page humide, le ciel laiteux, la lumière timide. Helena sortit sans bruit. Sous ses pieds, la mousse céda doucement, et l'air portait l'odeur du fer et des champignons. Tout semblait attendre. Le son, ce battement sous la terre, revenait parfois, si léger qu'on aurait pu le confondre avec le battement de son propre cœur. Elle ramassa du bois, alluma un feu et resta longtemps à contempler les flammes. La chaleur réchauffait ses doigts,
et dans ce feu, elle crut revoir une image d'autrefois. Ses enfants, les joues roses, riant près du foyer, tandis que son mari rentrait, mouillé de rivière et de vent. L'image se dissipa, le présent seul demeura. De retour à l'intérieur, elle souleva encore le tapis. La trappe l'attendait, patiente. Sur le métal, la rouille dessinait des cartes imaginaires. Elle y passa un chiffon, hésita. Non, pas encore. La hâte aurait brisé le sort. Elle s'assit, prit une longue inspiration. Derrière la caravane, parmi les orties, elle découvrit une vieille caisse oubliée. À l'intérieur, un tournevis, un marteau léger, un couteau, une petite barre de fer, chaque outil pesait comme un souvenir. Elle les nettoya avec soin, assise sur le seuil. 2 rouges-gorges l'observaient depuis une branche. Ce regard minuscule lui redonna courage. Quand la lumière du soir tomba, elle posa les outils à côté de la trappe. Le fer vibrait doucement. Elle s'agenouilla, approcha l'oreille et entendit un bruit continu. Pas un coup, mais une respiration. Une pulsation vaste, profonde, comme un écho d'océan. C'était le cœur du bois. La serrure résista. Elle versa une goutte d'huile, attendit. Le temps coula, lent et fluide, et dans cette attente, quelque chose en elle se délia. Elle se rappela la patience qu'elle avait eue autrefois quand ses enfants dormaient. Elle comprit que la trappe n'était pas un secret à forcer, mais un être à apprivoiser. À la tombée de la nuit, le vent changea de ton. La lune entra par la tôle comme une pièce d'argent. Helena s'assit face à la trappe et sentit le souffle du monde sur son visage. Un bruit de tissu frottant le bois attira son attention. Dans un coin, derrière un vieux coffre, elle découvrit une fente dans le mur. Dans cette fente, 3 pierres ovales, lisses, comme lavées chaque jour par une eau invisible. Elle les prit, la première tiède, la deuxième froide, la troisième vibrante. Elle les posa sur la trappe côte à côte. Le bruit du sol s'adoucit d'aussitôt, apaisé. Cette nuit-là, elle rêva d'un champ d'herbes hautes et d'une terre lumineuse. Quand elle y plongeait les mains, ce n'était pas de la boue qu'elle trouvait, mais une poussière d'étoiles humides. Elle se réveilla avec la certitude qu'elle devait ouvrir ou partir. La demi-mesure était terminée. Au matin, le ciel était gris, traversé de lumière. Elle se couvrit les cheveux, prit les outils et s'agenouilla. La serrure céda dans un soupir. Sous la trappe, un souffle monta, chaud, chargé d'une odeur d'humus et de pain. Elle cala une bougie dans un bocal, l'attacha à une corde et la descendit doucement. La flamme révéla un escalier, ni pierre ni bois, une matière étrange, douce, formée par le temps. En bas, une chambre circulaire. Au centre, un monticule de terre comme un autel. Dessus, des objets anciens. Un peigne d'os, une chaussure d'enfant, un paquet de lettres liées par une ficelle, une broche de verre laiteux, une cuillère légère comme une feuille. Tout semblait vivant. Helena les effleura du bout des doigts. Une chaleur douce la traversa. Elle comprit. Le bois ne cachait pas un trésor, mais une mémoire. Cette chambre souterraine était une poche de la terre où les douleurs pouvaient se déposer sans disparaître. Elle remonta, ferma la trappe et resta un moment assise. Pour la première fois depuis longtemps, le vide autour d'elle ne faisait plus peur. Les jours suivants, le bois changea imperceptiblement. L'air était plus doux, la lumière plus stable. Tout semblait se déplacer légèrement pour lui faire place. Helena se sentait acceptée, comme une cellule revenue à son corps. Elle descendait souvent dans la chambre, toujours avec respect. Chaque visite lui révélait un nouveau détail. Une trace de doigt, une plume plantée dans le sol, une mèche de cheveux légers comme la brume. C'était un alphabet de silence. Un jour, elle découvrit un petit miroir ovale encadré de laiton. Sous la poussière, son propre visage apparut, plus jeune, plus lumineux, étranger. Un sourire inconnu flottait sur ses lèvres. Elle comprit que c'était elle avant la perte. L'image la fit trembler de reconnaissance. Remontant, elle trouva les 3 pierres déplacées. Elles formaient un triangle parfait, orienté au nord. Elle n'y toucha pas. Quelqu'un, ou quelque chose, travaillait avec elle. Le mystère n'exigeait plus d'explication, il demandait partage. Les nuits devinrent vibrantes. Le vent charriait des voix d'époques anciennes.
Parfois, elle se réveillait persuadée d'avoir conversé des heures avec quelqu'un, sans souvenir des mots. Le matin, sur le rebord de la fenêtre, elle trouvait des feuilles disposées en spirale ou des plumes miniatures. Tout devenait langage, et elle apprenait à l'écouter. Son corps aussi se transformait. Ses mains ne tremblaient plus. Son regard retrouvait de la lumière. Elle se voyait désormais comme une partie du paysage. Elle n'était plus une femme exilée, mais une créature accordée au monde. Pourtant, le battement persistait, plus proche. Une nuit de tempête, elle rêva qu'elle marchait pieds nus dans le bois. Sous ses pas, la terre respirait. Des mains de lumière l'effleuraient. Au centre d'une clairière, un puits de clarté l'appelait. Dans l'eau, elle vit le visage de son mari. Pas un fantôme, mais un sourire d'eau. Elle pleura, et la phrase monta sans voix. Tout ce qui est perdu n'est pas fini. Depuis ce rêve, elle cessa de compter les jours. Le temps s'était dissous. Les saisons se mêlaient, comme ses émotions. Elle n'essayait plus de comprendre. Elle accueillait. Un soir, elle remarqua que le sol vibrait différemment quand elle posait la main gauche sur les pierres. Le bois lui répondait. Elle joua avec le silence comme avec un instrument, bougeait un caillou, allumait une flamme, écoutait. Un dialogue invisible s'installa. Le lendemain, elle découvrit un signe au fond du bocal à bougie, une spirale finissant en point, le symbole du retour. Elle comprit que rien ne meurt, tout revient sous une autre forme. Elle prit soin du bois, ramassait les branches, réparait les nids, nourrissait les animaux. Le battement s'adoucissait, reconnaissant. Tout entra dans une paix silencieuse. Mais une nuit, tout bascula. Alors qu'elle préparait la soupe, un coup sourd secoua le sol. Les pierres roulèrent, la flamme s'éteignit. Un silence tranchant s'abattit. Puis un parfum monta, lavande et lait chaud. Le parfum de ses enfants. Elle comprit. Le moment était venu. Le mystère n'était plus dehors. Il battait maintenant dans sa poitrine. Cette nuit-là, la lune se leva plus large qu'à l'accoutumée. Le monde entier semblait respirer avec elle. Chaque objet de la caravane brillait d'une lueur interne. Elena posa la main sur la trappe. Le métal vibrait comme de la chair. Elle souleva lentement et une chaleur monta, accompagnée d'un souffle parfumé. Elle descendit. Les marches palpitaient sous ses pieds nus. Dans la chambre souterraine, la terre se soulevait doucement comme un ventre vivant. Des fissures se dessinaient et d'elles sortait une lumière tiède, dorée. Une voix monta, un chant sans mots. Ce n'était ni effrayant, ni humain. C'était le murmure de la vie même. Les larmes d'Elena coulaient sans fin. La terre ferma ses fissures. Le silence retomba, mais en elle, le battement demeura. Elle comprit que le son qu'elle avait entendu depuis des semaines venait de son propre cœur, celui qu'elle avait oublié. Sous la terre, ce n'était pas la mort, mais la mémoire de l'amour. Quand elle remonta, la brume glissait du toit comme une soie. Le jour suivant, sur le seuil, elle trouva les 3 pierres alignées. Sous l'une d'elles brillait un anneau de bois poli. Elle le passa à son doigt. Une paix douce envahit son corps. Le bois l'avait reconnue comme sienne. À partir de ce jour, tout répondit à sa présence. Le feu dansait, les animaux s'approchaient. La caravane ne grinçait plus. Le battement de la terre était devenu le sien. Et puis, il se mit à pleuvoir. La pluie dura 3 jours et 3 nuits. Pas violente, mais persistante, patiente, comme un lavage de l'âme. Chaque goutte avait une musique. Elena restait assise près de la fenêtre, observant la forêt se dissoudre dans la brume liquide. La 2e nuit, l'eau entra sous la porte. Mais elle n'apporta ni boue ni peur, elle apporta des graines, petites, lumineuses, changeant de couleur à la lumière. Elena les recueillit. Le matin, elle s'était ouverte. Et à l'intérieur, il n'y avait pas de germes, mais de minuscules formes, mains, feuilles, yeux, des fragments de rêves. Elle les porta dans la chambre souterraine, les déposa sur l'autel. Les graines se dissoudrent. La 3e nuit, la pluie s'arrêta. Le bois exhala un grand soupir. Les étoiles réapparurent, brillantes. Elena sortit pieds nus. À l'endroit de la petite croix de branches, une source claire jaillissait. Elle y plongea les mains, l'eau était tiède. Sous la surface, elle vit le reflet de ses enfants. Souriants, réels, entiers. Leurs lèvres bougeaient sans émettre de son. Mais elle comprit.
Maman, nous pouvons partir maintenant. » Les larmes ruisselèrent, mais c'était un pleur de délivrance. Le bois avait tout rendu, non pas la chair, mais la paix. Elle avait appris que l'amour ne meurt jamais, il se transforme. Cette nuit-là, le feu brûla seul dans la caravane. Sur le lit, un châle plié. Sur la table, le carillon d'enfant. Elle le toucha, il se mit à jouer. La mélodie emplissait la pièce, claire, infinie. Le monde s'arrêta un instant. Helena ferma les yeux et sourit. Le matin suivant, Helena ne fut plus là. La caravane demeurait, à demi dissimulée entre les bouleaux, mais elle avait changé d'aspect. Son métal semblait plus pâle, son contour plus flou, comme si la forêt l'avait doucement absorbée. On aurait dit qu'elle respirait encore, mais d'un souffle lent, imperceptible, confondu à celui du vent. Les années passèrent. Le bois reprit tout ce qu'il avait offert. Au printemps, les branches s'entrelacèrent au-dessus de la clairière, tissant un toit de lumière et d'ombre. La petite source, née de la pluie, continua à couler, claire et tiède, même au cœur de l'hiver. Et parfois, dans la vapeur du matin, certains disaient avoir aperçu une silhouette de femme marcher entre les arbres, tête couverte d'un foulard clair, pas léger, un anneau de bois brillant à son doigt. D'autres juraient avoir entendu, les nuits sans lune, un chant venu du sol, un murmure si doux qu'il faisait taire les bêtes et apaisait les enfants. Mais personne n'osa jamais ouvrir la caravane. Peu à peu, la clairière devint un lieu de paix. Les femmes du village y venaient en silence, déposant de petits objets, un ruban, une fleur séchée, une photographie qu'elles ne pouvaient plus regarder chez elles. On disait que l'eau de la source calmait les douleurs invisibles, qu'elle rendait le sommeil plus profond et les souvenirs plus légers. Personne ne savait qui avait découvert ce lieu en premier, mais toutes connaissaient la légende, celle d'une veuve qui avait écouté la voix de la terre et avait cessé d'avoir peur. Un matin d'été, une fillette du village trouva près de la source 3 pierres lisses, parfaitement rondes. Elle les ramassa et les posa sur sa table de chevet. Cette nuit-là, elle fit un rêve. Elle traversait une forêt pleine de lumière et une femme marchait à ses côtés. La femme ne parlait pas, mais lui tenait la main avec une tendresse infinie. Son visage était doux, ses yeux clairs, et à son doigt brillait un anneau de bois. Avant de disparaître dans la brume, la femme se pencha et murmura quelque chose, une phrase que l'enfant ne comprit pas tout de suite. Au matin, elle sut ce qu'elle devait faire. Elle courut jusqu'au bord du bois, s'agenouilla dans la rosée et posa l'oreille contre la terre humide. Longtemps, elle resta ainsi, immobile, respirant le parfum de mousse et d'écorce. Et soudain, elle entendit un battement, profond, lent, paisible, un cœur vivant, mêlé à celui du monde. Depuis ce jour, plus personne au village ne craignit le silence du bois. On disait que si l'on fermait les yeux assez longtemps, on pouvait sentir le cœur d'Helena battre encore, en dessous de la mousse et des racines, uni à celui de la forêt. Le temps avait transformé son chagrin en terre fertile, son amour en sève, son souffle en vent. Au printemps, chaque année, des fleurs bleues apparaissent à l'endroit précis où se trouvait autrefois la caravane. Elles ne fanent jamais vraiment et personne ne les cueille. On dit qu'elles gardent la mémoire d'un amour devenu lumière, et quand la pluie descend sur les feuilles, quand le vent traverse les troncs comme les cordes d'un violoncelle, on entend parfois un chant. Ce n'est pas un chant de fantôme, ni de femme disparue. C'est la voix d'Helena, devenue souffle et sève, qui veille sur la terre et enseigne aux vivants le secret qu'elle a découvert, que le chagrin n'est qu'une racine en attente de fleurir.